Seisan Tallinna raekoja raesaalis, kus sajandite vältel on raeisad õigust mõistnud erinevate probleemide puhul, kui inimesed on nende poole kui kohtumõistjate poole pöördunud. Siin raesaalis on 17. sajandi keskpaiga maalid, mille autoriks on Johann Aken, ja need maalid kujutavad õiguse mõistmist või kohtumõistmist piiblisseenide kaudu. Minu selja taga on Vana Testamendi esimese kuningate raamatu 10. peatükis seen, kus on kujutatud kuninganna, kes põlvitab kuninga ees, ja need tegelased on Seeba kuninganna, kes on tulnud üle vaatama Saalomoni tarkust ja rikkust. Ehk siis kuulujutud sellest, et kuningas Saalomon on väga tark ja arukas ja väga rikas ja väekas, need kuuldused levisid üle ümberkaudsete maade, muuhulgas ka sinna, kust tuli nüüd seda rikkust oma silmaga üle vaatama ja tarkust proovile panema Seeba kuninganna. Piiblis räägitakse, kuidas Seeba kuninganna oli jälginud hoolega, kuidas Saalomon ja tema õukond käitusid, kuidas nad istusid, millised olid need ruumid, kus kuningas oma valitsemist korraldas. Ja eelkõige esitas Seeba kuninganna terve rea küsimusi kuningas Saalomonile, et testida tema tarkust ja tema mõistust. Ja piiblis kirjutatakse, et tõepoolest kõik see, mida Seeba kuninganna oli kuulnud Saalomoni kohta, on tõde. Ning selle kinnituseks, et ta on rahule jäänud selle visiidiga, andis ta kuningale väga palju kingitusi. Me näeme selle maali peal, kuidas kuninganna põlvitab Saalomoni ees ja tema selja taga on tema teenrid, kes on kohale tassinud hulga erinevaid rikkusi ja kingitusi. Me näeme maali taustal kauguses kaamleid, millega kõik see rikkus kohale toodi, ja piiblist võime lugeda, et lisaks saatis kuninganna veel laevade kaupa kalliskive, kulda ja erinevaid lõhnaaineid, palsameid, seesuguseid, mida pärast Seeba kuninganna külaskäiku ei olnud enam keegi näinud. Tarkus on selline and Jumalalt, mida me võime, millega inimesed võivad ju uhkustada, kuid kui sellest ei ole kinnitust, kui meie teod ja meie otsused ja meie sõnad sellest kinnitust ei anna, siis on need vaid kuulujutud. Kohtumõistjad, kes siin selles raesaalis pidid õigust mõistma, nad ei pidanud mitte ainult näima targad ja õiglased, vaid ka need otsused, mida nad langetasid, pidid olema õiglased. Küllap tuletas just see maal seda neile meelde, et see, kui me ütleme ise või kohtumõistjad kinnitavad, et nad on ausad, targad ja õiglased, ei ole usutav nii kaua, kuni need otsused, mida langetatakse, ei ole õiglased. Nõndaga meie sõnade ja tegudega, olgu meie sõnad alati ka kooskõlas meie tegudega ning vastupidi.